Mwazuka bwanji Malawi kulikonse kumene muli mawa wa tsiku la lero loweruka. Ndine Mr. Bula. Kawirikawiri timalankhulapo mmene dziko likuyendera, mmene chilichonse chikukhalira, pofuna kuti anthu azitsatira chilungamo osati azitsatira maboza, zimapropaganda, kapena kuzikuza kuzikweza, kapena kunamiza anthu. Ife timalankhulapo pa zimenezi ndipo timabweretsa mafakiti. Komanso kawirikawiri ndimakonda kupanga mavidiyo chifukwa sitimazibisa, chifukwa ife tilibe mantha, chifukwa timalolera kuti ife dziko ndi lathu ili. Tikafera dziko lathu, mizimu yathu idzakhala yoyendesera dziko ili. Koma chinthu chimodzi chokha chimene timasamala ndi kulankhula chilungamo. Sitimatengera kuti zisilu 100 tizisangalase nkukhumudwitsa anthu mamiliyoni. Ayi, timafuna anthu ochuluka amene amamanga Malawi anzeru avese aphunzirepo kanthu nkumapita chitsogolo. Zisilu 100 zongosokosera izizi zake zimenezo avere, akwiye, azicheke, koma ine ndilipo. Ndifokeni matumiza video kuti aliyense amene amafuna kupangana ne mangawa asamavutike, kapena kundipeza ndi masaso nambala yanga pompo asavutike. Chifukwa ife ndi ana aziwindi, ndi ana akudwangwa ife. Ifeyo ana ifeyo makolo athu akamapita kumunda akatigoneka pa mtengo amatiphimbira masamba achamba. Ndiye tilibe mantha, ndife ana aziwindi. Nkhani yanga lero ndikufuna ndilankhule ndi Wabakiri Muluzi TV. Komanso ndikufuna ndilankhule ndi Amutholo. Komanso ndikufuna ndilankhule ndi Aboni Kalindo. Ndilankhulenso ndi anyamata ayawo. Komanso ku radio lomwe ndikufuna ndilankhule ndi kumeneko. Ndi ena wawa amangobwera mozibisa kutani. Koma ineyo sindimayimira chipani. Ndimalankhula ngati nzika ya Malawi yokhuzidwa. Kuchokera lero ndili ku Cape Town, ku Hot Bay, sindimabisa yayi, kulandano. Ndizikhala ndikuyenda m'mashopu, ndizionesa video ya katundu. Anthu akamanena kuti shuga ku Malawi wakwera, shuga ku Malawi wakwera, shuga wakwera, shuga wakwera. Ine ndizijambula kunoko ndili mu shopu, mashopu akuluakulu ngati Checkers, mashopu akuluakulu ngati Spar. Ndiye ndizijambula ndi mitengo, ndiye mpange compare kuti kodi ku South Africa kuno shuga uli pabwanji, nanga ku Malawi uli pa ndalama zingati. Chifukwa agalo amenewa akumabisala kuti anthu akuvutika katundu wakwera, shuga wakwera. South Africa shuga amalima okha. Ndiye ndizibweretsa maumboni ndi shuga akujambula mu shopumo ndi mtengo wake uli pa malonda. Azungu anthu akuda ali mmene momo. Cholinga tisikufuna kunamizana ku Malawi. Zinthu zakwera, zinthu zakwera. Ku Malawi kokha ayi ndi dziko lonse lapasi. Ngati South Africa dziko lochita bwino anthu akudandaula mitengo. Ndi vuto panopa ku South Africa kunoko mwezi omwe uno ndi mwezi oti anthu avota. Koma anthu akuvutika ndi mitengo. Chifukwa yoti palibe kuchitira mwina. Miyezi iwiri kubwerayi ndikhala ndili mu California ku America, ndikajambulaso kumene koko mitengo ndili mu shop kuti mukhulupirire. Wiki yamawa ndikhala ndili ku Durban ndijambulaso mitengo chimozimozi. Abakiri Muluzi TV, ndi chifukwa chani mukunamiza anthu mukusocheresa anthu? Anthu kuti pano pana kutulukirani kuti kagula akaka mumangotsutsa chilichonse chimene chikuchitika. Basi munalembedwa maganyu ndi DPP kuti zisusani. Aboni Kalindo analembedwa ganyu kuti akagwesa DPP, akagwesa MCP. Mundivesa Malawi, ikagwa MCP ikangogwa ndiye kuti Boni Kalindo zake zayera. Enawa chifukwa chongolimbikira akupangidwa support ngati achina Mutholo,
akupangidwa support ndi DPP. Ndiye ine ndikufuna ndikufunseni amalawi, kodi omenyera ufulu amapangidwa support ndi chipani? Ndiye kuti chilichonse chimene kodi nanga chabwino chipani chijacho chitati chapanga zolakwika angachizuzule? Ndi chifukwa yake siku ndi siku chipani chimene chimazuzulidwa ndi cholamula. Ndizoona chifukwa kuti mtengo umene umagendedwa ndi umene uli ndi mango. Koma pali zolakwika zina zimene a DPP akupanga ufunika azikonze kuti chaka cha mawachi akhale mboma. Chifukwa ngati DPP yalowa mboma koma ikupanga zinthu zabwino kusiyana ndi zimene inkapanga kale zimene anthu anachosera, amene angapindule ndi Malawi. Ngati MCP ikuva zimene anthu akudandaula ndi kupanga zinthu zabwino zokomera anthu, amene angapindule ndi Malawi. Ndiye kuti zimafunika munthu kukhapa chilungamo ngati ine Mr. Bula amene ndimalankhula mopanda mantha. Anyamata inuyo mukusocheresa komanso mukuononga DPP ndinuyo. Ndipo DPP ine ndimanena mobwereza kuti DPP yasekeka m'maso. Ikuona ngati kuti pamene anyamata wawo akusokosera pano pakumatulusa maaudio siku ndi siku. Kumene tikupitaku azitulusa maaudio awo kawiri katatu pa siku kuipasa moto. Koma njira zake mmene mukuziyendesera ndipo vuta kuti DPP ilowe mboma. Chifukwa ikumakhala yapasamba kapena kuti DPP ikumakhala yapa social media. Mukaona anthu tikanena DPP kwawo ndi kumwera kukhako basi. Ndiye ngati MCP akunyozedwa kuchako sakudabwa yayi. Ndi zimenezo zimapasa mphamvu azanu kuti ayambe step ina kuti anthu awakonde konkuja. Ndiye sikuti mukaona kuti kapena nanyozedwa kuchako zikupaseni mphamvu kuti ndoti mwawina kale ziko sizingateke. Kuwina boma si zimenezo. Kuwina boma ndi nzeru. Kuwina boma ndi kuganiza. Ndiye DPP ikugwa si kuwina. Ngati DPP ingazawine masankho a 2025 ine ndizatenga malo anga amene ndinagula ku 25 ndizapereka kuti azamangepo office. Chifukwa DPP singawine ndi mmene zinthu zakakuzipangira siku ndi siku akupanga against ndi munthu. Ndiye ndikuwuzeni pali anthu ena mukumatukwana. Kutukwana sikuti izi kutanthauza kumenyera ufulu ayi. Kutukwana ndiye kuti ndi ma personal issues. Ukamamtukwana munthu kapena ukamatukwana mtsogoleri ndiye kuti wachokapo pa mbali yomenyera ufulu, ndiye kuti iwe uli ndi mavuto ako ndi munthu amene kutukwanayo. Anyamata amene akumangidwa kamba kuti anyoza mtsogoleri wa ziko, atukwana mtsogoleri wa ziko kapena anyazisa mtsogoleri wa ziko, akuchita bwino kwambiri I support a polisi kuti awamange kwambiri pakana chilango chigwire ntchito kuti ena sazapangeso. Chifukwa kunyoza mtsogoleri kapena kunyazisa mtsogoleri kumtumiza video yonyoza yotukwana yompanga chipongwe ndi iweyo ukapezeka umayenera ulandire chilango. Ndiye ndikunenaso panopa kuti DPP abakiri muluzi ndikufuna ndikuwuzeni kuti mukupangidwa support ndi a DPP. Aliyense akuziwa ndi mwana yemwe. Koma MCP njira zimene mwatenga simukuigwesa chifukwa ndinolephera. Njira zimene mukanatenga kumauza anthu chilungamo. Anthu anakutukani pa. Koma ifeyo ineyo ngati wadwangwa ndimaziwa kumene mmakhala. Ineyo ngati mwana wadwangwa ngati Mr. Bula ndimaziwa kumene mmakhala. Zanditengera zaka ziwiri kuti ndizindikire kuti mmakhala kuti. Koma sindikufuna kunena panopa. Ndinena pasogolopa. Chifukwa maboza amene mukupanga sazapindulira Malawi azakhala ovutikabe chifukwa kuti simukumenyera ufulu koma mungofuna kuti chifukwa chilichonse mukungotsutsa kuti palibe zabwino zimene chakwera wapanga. Munthu omenyera ufulu amayenera kuyamikira chakuti mwachita bwino pitirizani. Chakuti mukulakwisa chisachitike. Chakuti chichitike. Chakuti mukuphaira anthu ufulu. Chakuti osati chilichonse achakwera apange zabwino apereke ndalama zantukula pa khomo. Kuononga ndalama za boma. Achakwera amange university Mbombela. Ayi. Mukuononga ndalama. Kodi mmanena kuti kumenyera ufulu ndi chani? Kweni ndikufuna kuziwa kodi kumenyera ufulu ndi chani? Kumenyera ufulu ndi kulandisa anthu mavuto kapena kuti anthu asamaone mavuto ochokera kuboma lolamula
komanso aliyense nzika Malawi isapondereze wina, osati kuti munthu wapanga chabwino kumsutsa, wapanga choyipa kunkalipira, wapanga chabwino choti munthu poyenera kuyamikira inu ndikutsutsa. Zimaonesa ndinu ambuli. Nde ineyo ndikukuwuzani, ndikukuchallenjani kuti DPP will never come back chifukwa cha zisilu ine omenyera maufulu inuyo. Ine ndikutero. Ndipo sinimabisa kumene ndimakhala ndimanena, ndi kumene ndimakhala ndanena. Koma abagire muluzi siti mukubisala ngakhale boma limakusakani poti ndi boma lisavutike ndikukusakani ife ndikuziwa, ine ndikuziwako kumene mukukhala. Lowani kwini pakusikanga ndikuwuzani ndimakhala kwauti kwakuti, koma timafuna kuti muzauza anthu chilungamo. Ndikuwuzani ndipo iniyo muzakhumudwa kuti adawazi wa bwanji, koma sitikufuna kuti mugwe m'mavuto. Koma chimene tikufuna auzeni anthu chilungamo kuti ine ndikuona boma likulakwisa pakuti pamene boma lachita bwino liyamikireni. Yes, DPP kuti ibwereso mboma, fotokozani choyenera kufotokoza kuti live kuti likulakwisa pakuti lizabwereso mboma. UDF imenyereninso ufulu kuti nayonso izabwerere mboma. Ino Mungu akakamera kuti DPP izabwerere mboma. Zipati zinazi kumenyera ufulu kuti kumeneko. Ndiye kuti ndina anthu olephera. Munali ndine Mr. Bula.